And after that, nini ko kay Pastor Angie na ipanalangin ang offering. Amen. Sadyang napakagandakila ng ating Panginoon, kaya ito na tayo magbigay ng Panginoong Diyos, dakila sa lahat, Panginoon, sa umagang ito, kami po ay nagpupuri at nagpupuri, Ama, sa umagang ito, sa kalakasan at buhay na binigay mo sa amin ngayon. Nagpapasalamat po kami, O God, because you are the source of everything, Father God. Everything belongs to you, Father. Awan ako iti mabalbalinan mi, awan ako Diyos ti may pagpanakal mi, nung dikit di ako, si kalaan, tibigbigan mi, nga nagapuan, nagit sa amin. At yaman kami unay, O God, nagit operta ako Diyos na naintag mi man, nagit ay tingal daw, may
bendisyonan, dawatan ni Apo Diyos Kenta, na bendisyonan o sarang Apo iti pakailawan, iti panghilyong, dagitin ima nga nakaipaay, dawatan ni Apo Diyos Kenta, na bendisyonan idatak na iti sumaganad nga gundaway, o iti sumaron nga gundaway, Apo, mabalinan dandumot kay paay, nagiti pagyaman da Kenta. Salamat Lord, i-bless mo ti bawat may sakala kami, dagiti so amin Apo, nga ulam-ulami, dagiti source income ni Lord God, iti pagpagay mo Diyos, bendisyon na mo Lord, itag mo ditudo Lord, at manitikas taugad, mabisigisan da gito nga mula mikat at daapo itag minto nga ipaay nga pagyaman bigyan ka. Salamat Lord, ikinaimbag mo, itag ni amin ti Gloria, pamadayaw kan panagyaman, tinaganap mo na Jesus. Amen. Praise God. Happy birthday, Pastor Dayan. Happy birthday. The Lord will bless Alna bukas. 6 ngayon, di ba? 7 si Alna. Okay, happy birthday. Sigaw natin ng happy birthday! Okay, ito yung maaraman itong Sunday. MC, Sister Claire Castillo. Praise and worship, Sister Tonet. Walang operatory song. Nikwaman, Brother Marvin. Awan nilagay ito eh. Brother Marvin Ribamonte. Dami po sa object. Operatory prayer, Sister Josefina Tabilisma, and Mrs. Pastor RJ. Kasi nandito na yung schedule na the whole September kasi agwapto, agdunyakto. Amen. Kasi baka this week, operaan yung mata ko. Kasi, kaya pray for me. And alam ko, the Lord will provide everything. Dahil mamati ko na natin, amen. Kat, sakpay na ganda tayo isip sa uti ako, tumakdar tayo amin. Ano naman yan? Okay, sino yung may mga balikat? May mga ulo. Sino yung may mga keeping me
wala naman hindi bakas kasaba, awan ti makamo nga ag-interpret. At siya kong, pastor, wala ka naman. Ay ka na bang? Tuloy kong tao. Kunana, I'm glad to meet you this evening. Kunana ka na. Maragsaga ng takarnyan kay tata. Kunana ka na. Meet kunana ka na. I know that the Word of God has a great impact to you. Ang word nga isao ti Diyos at dadakang impact na kada kayo. Ay tumaya, papalakpak na, palakpak kayo ha. Ito dahil hindi ka nakasagana. Okay. Dumauli ko na na, maya, papalakpak na. I know, no di kay ang babawi di baso nyo, dagiti, the wrath of God will come upon you. Wala na. No di kay mamati ito tangarabi, ti utok ti Diyos, kamatan na kayo. Wala na ka no. Palakpakan nyo mo na. Ay ko, oray mo kas dyan, di sa uti apo, nga nang gaganda, maya, dadakal ng impacto na. Tata, dati mga sabahan, impacto. No ticket, sao, kat aramadan ti apo as a servant of God. Let's welcome Pastor Alice. God is good. Nawatag man nga nga ito na nagtitinima tayo. Hallelujah. Yes, Lord. Iti dahil apo, di nga, bundaway apo, na itad ka na kami, apo Diyos ti ulo mi, dagiti abaga mi, kinamin apo Diyos nga pasad, iti bagimi, tapno ti kasta, pagyamanan na ka, tadagito'y da apo Diyos, dagiti aramatan mi, tapno ti kasta apo Diyos, pagserbi mi ken ka. Isod ka po na apo kay ti dahil ito yung kanito, isaganap dagiti biyag mi, tapno ti kasta, dagiti saom, apo Diyos, nga iso madunggan mi, kat agbyag kami, apo Diyos, no mapagbiyagan mi, manipod, apo Diyos, iti pakaya aywam, apo iti dahil nga kanito. Bendisyonam, dagiti kakabsat nga isuda, apo Diyos, nga dunggan. Bendisyonam, dagiti puso mi, dagiti panpanunod mi, nga iso mapaglaunan, dagiti saom, kat agtultuloy, apo Diyos, nga agbyag kami, nga manipod, apo Diyos, ti biyag, nga iso mapagayatam, kadagiti biyag mi. Agyamang kami, itinagan ni Jesus, kararan mi amin, dagitoy. Amen and amen. Dagiti dati man nakakabsat, ipalakpak naman ni apo Diyos, iti dahil nga biyag. Iti kapipigsa, ano nga palakpak at apo Diyos. Basta kayo nagpunto na, basta may sabon nga imat, agliplipat, patang bigat. Iti dahil nga ganito, maragragsakan na kakabsat pudno nga, iti dahil nga gundaway ka talaga nga, iti pasat tayo talaga, iso na dahil at serbi, kinagyaman kini Apo Diyos, gapo iti kinaimpad nga. Amen po ba? Amen po ba? Amen! Dagiti nakasaganan, maminsan pa'y ikaway na, dagiti imimad na. Good? Kalbitong nakaabay mo. Are you happy to die? Are you happy today? Okay. Iti dating nga gundaway ay itong nga kakapsat, mapantayon iti sa iti Diyos, nga masarakan tayo malipod iti libro iti Mateo. Iti Mateo, iti chapter 14, beginning from verse 22, aging gana iti last verse kakapsat. Ijay 33. Okay? Kung nakakapsat iti Ilocano, basta iti Ilocano ta napintintas nga matarusan tayo iti Ilocano. Kunana, bayat ti panangpagawid ni Jesus, kadagiti tattao, pinalugan naman dagiti adalan iti bangka, ket pinauna na ida, abumanlasim iti tanaw. Idi napagawid na dagiti tattao, simbang arag nga iso iti may sa aturod, tapno agkararag. Idi rumabiin, may maisan Jesus sa diyay. Iti daytamot lang oras, nakaadayon ti bangka, iti igid ti danaw, ket mayallo-allon agsipod ta subsubaan ti angin. Iti parbangon,
ni Jesus iti rabaw ti danom anapan iti yanda. Nagbutang dagiti adalan idi makita da ni Jesus amagmagna iti rabaw ti danom. Al-alya inyikis da gapu iti buteng da. Ngem dagus a kinuna ni Jesus di kay agbuteng. Siya ni Jesus di kay agdanan. Apo kinuna ni Pedro, no agpaiso asika, ayaban nak manditayan mo amagna itirabaho ti danom. Umay ka, kinuna ni Jesus. Dimsag nga ron ni Pedro, itibang ka, kat nagna iti danom, amapan ken Jesus, nga nagbutang idi maglaw na ti angin, kat idi lumnuden inyikis na apo isalakan na. Ginawang adagos ni Jesus ti ima ni Pedro, kat ginuyog na sa nakinuna nagbasit kat ti pamatimon, apay nagdwa-dwa ka. Limugan da adwa iti bangka kat nagtalnan ti angin. Last verse, dagiti adda iti bangka nagdaydayaw da ken Jesus pudno sika ti anak ti Dios kinunada. Daytoy kakabsat iti nabagas nga sao iti Dios nga iso nga binsa-binsahan tayo iti daytoy nga gundaway. Sa sino kada kayo na ayatan nga kakabsat iti nakabasa iti sibubukal nga parte daytoy nga chapter Matthew chapter 14 beginning from verse 1 laging gana kakabsat iti 33. Hello. No adalan tayo kakabsat iti sibubukal nga chapter dahil nga binasa tayo kakabsat manipod tinangadawat tayo dito nga teksto tayo. Iti verse 1 aging gana kakabsat iti 13 makita tayo kin masarakan tayo ti konteksto na daytoy may panggap iti pannakatay ni Juan Bautista. Ket pudno unay kakabsat nga mamutay mo nga ni Juan Bautista ket isu daydi bautisar. Isu daydi nanging prepara iti dalan ni Apo Jesus idi kapanawenda. Ket iti verse 14 aging gana kakabsat iti verse 21 dahil man kakabsat ti konteksto na masarakan tayo dijay dagijay ngay 5,000 nga pinakan ni Apo Jesus idi kapanawenda. Idi nga napandaman ipod iti lugar ti Henesaret tapno tigas tagat mangyadal iti sao iti Dios. Kakabsat kin gagayam makita tayo kin masarakan tayo no kas ano dagiti mirakulo nga inaramid di Apo Jesus in that time. Yamin ko ba? Agasan na diyan dada di bantay kakabsat ket permi nga mabisbisin dagiti tattao. Ngem kuna na dagiti adalan ni Apo Jesus Kristo dagiti 12 disciple. Pagawiden tayo ni sudan Apo. Agsipod gamin ta mabisindan awan ti ipakan tayo kadakwada. Ngem tin sumbat ni Apo Jesus madiyo nga paawig ng suda, ang sipod tapakanan tayo suda. Dahil itimbaga ni Apo Jesus. Nga maapo sa din nga iti pangalahan tayo, iti ipakan tayo, nga adda tayo mo iti bantay, awang mo iti pagkatangan tayo. Awang mo iti save more dito, awang mo iti save wise. Nya? Makita tayo di jay, masanakan tayo no kas ano nga di mirakulo ni Apo Jesus Kristo, inted na kadagiti tattao in that time. Amen po ba? Hello? Kaya masalakan tayo din kakabsat, sa tinurog na iti pangalahan tayo. Iti ipakan tayo kadagiti tattao, agsipot tayo mabisbisindan. Amo yung, iti dahi tanong pasag kakabsat, iti tayo nga masarakan nagiti panggalatok. Ano panggalatok hindi kakabsat? Sino ti babatay? O ati Lilia, may panggalatok daw. Kunana, DJ may isang adalan ni Apo Jesus, wala pong, kunana ti Tagalog, wala pong ibang pwedeng kainin dito. Kunana pati may isa, limaray bibingka kunana, limaray bibingka, duwaray sira, kunana. Manon yan? Limaray ka, ay limang tinapay, kinduwa nga. Ika, gusto nga kunana, limara ka nga bibingka, kinduwara ka nga sira. Meron di talagits. Sira na lang. So jadi magkapasalangan doon yung panggalato. Ngam di naramid ni Apo Jesus in that time, nagaramid isunat yung mirakulo. Ngayon po ba? Nagaramid isunat yung mirakulo. Kaya idin,
nga pinakan na dagiti so amin nga tattao 5,000 nga tattao puwera babae kin puwera dagiti ubing. Kaya mga sa uwan nga madida nga naibilang dagiti 5,000 lang mabalin nga lalaki. Kaya amuyo nga mati lalaki at lalo no mas lakata kami kada Alben kani pare Marbeng ay ka talaga nga manunggit di pang inasaan mas jay. Ya. Amuyo mo ti panpanan ti lalaki. Kaya agasan na niya kakabsat, pinakan na 5,000 matattao, puwera babae, kinpuwera na iti ubing, nang nakaanay, dahil diyang mirakulo iti Diyos nga naaramid. Kaya ita, pinagawit na lang iti tattao nga nabnabsugda na espiritual, nabnabsugda iti physical nga kasasaad iti bagay. Kaya iti sumagana na ayatan nga kakabsat, iti verse 22, iti binasa tayo, ni Apo Jesus, kuna na pinaunaw namin dati adalan na, pinasakay namin iti bangka, nagdalyasat daman ipon iti, dati nga'y natay na baybay, Dead Sea, kuna nakarapsat iti Biblia. Tapos tikas takit bumalasog daman ipon iti jay, bangir nga pasat manan iti bantay. Ngayon, di Jesus na umuna kayo iti jayan, tamapanak pa iti turod. Turod kuna na iti Ilocano, kuna na sa baling version, bantay. Nga napanisuna nagkararag ijay, bantay. Pinaunanan dagiti, 12 nga adalan na nagsakay dan iti bangka. Ket ti adalan tayo iti daytoy nga kanito, iti verse 27 kuna na saan ka nga agbuten. Talyawan man takagay mo, saan nga agbuten. Hindi, kasi lang nagbutan ka mo dito pa magkita, ang nakakay mo. Saan ka nagbutan? Iti adalan tayo, iti dahil nga kanito ay ayatan nga ngapsa, may panggap, iti panagbutan, iti tao. Nagtumaan nga din, may isang rason, kinga po, nga apay, nga datayo matattao, at agbutan tayo. Hello? Lack of faith, Pastor. Lack of faith. Nyapay. Agbutan tayo, agsipag gaminta, iti panawan nga dagiti 12 nga adalan nagbutunda ang sipod gaminta ang Buda nga saan da nga kaduwa ni Apo Jesus in that time isuda lang nga 12 tinapan. Ket amuyo kadayta nga panawan ay ayatan nga kakapsat kin gagayem. Nasanay da nga kaduwa ni Apo Jesus. Nasanay da nga ti mirakulo ni Apo Jesus adda nga kankanayon kadakwada. Nasanay da nga iti panakabalin ni Apo ket kakuyog dalagta iti nga kaduwa ni Apo Jesus. Ngamitin palubos ni Apo Jesus nga isuda nagmay sadan, mapandan iti may nga pasal, pinauna ni Apo Jesus isuda, ijayan simken kanagwadan. Nagkakapsat iti upat nga banag nga iso makayat kung idanon iti tunggal may sana na kayo, upat nga letra nga W. Iti may nga banag nga iso makailangan tayo nga kakapsat, nga kasapulan, iti panagbiag tayo, kamunaan na kahit na espiritual na panagbiag, kasi sa iti panagbiag tayo. Dagito'y dagiti banbanag na iso nga mangtag, iti panagbutang, kanang iti biag tayo. Iti muna, ay ayatan nga kakapsa, iti nga kapanawunan ni Apo Jesus in that time, nga pinalubusan na dagiti 12 nga adalan ng umunadan, iti may isa nga pasal, iti nga nagsakay da, iti bangka, nakita da, nga tidanong kan nalawa. So, nga first ko na why? Why? Bagang mata kaabay mo, why? O, kitamba na yung moving na why? Why? Dahil nalawa. Kaya na sa uwan, itimay kadagiti panagbiyak na iti nga adalan, nakita da manipot iti danaw, iti darong, iti baybay, iti taaw, kat is-isuda lang, nalawa. Katimay kadagiti adalan, nga simkan iti panagbutang kadakwada. Agsipod gaminta nakita da, iti kinalawa, dahi takapasag, iti baybay. Agsipod garudahan nga kaduwa ni Apo, madida nga kaduwa ni Apo Jesus, pinaunada. Kat iti verse 27, ay ayatan nga kakapsat. Verse 26, nakita tayo di dyan, mas ano nga, inyikis, iti may sa nga adalan nga kuna na, al-alya kuna na. Yeah, nakita tayo di kakapsat, kitaan tayo, basahan tayo. Iti verse 26, ay ayatan nga kakapsat, basahan tayo man. Okay.
ayon iti may sa tao nga napadasan natin itinagna, itirabaw ti danom. Malaksid lang ano yelo rin nakakapsat na talaga mabalin mo kapatayan ito dahil danom. Nga talaga. Kat inyikis da ko na al-alya. Inyikis ga po iti butunda. Siya sino ngay kakapsat mo iti makakita titing nga ti taaw. Nga sa ti kinalaw ti baybay kat makakita ka ti may isang banag na magmagna di dahi. Rabaw ti danom. Diyan kamo kiniinang mo siya na makakita ti kasano di maglagaw. Nga makita tayo di dyan mas ano nga dahil ti adalan simken ka nakuha ti panagbuteng. Agsipod garod ta manipod ti bangka nga ka ayanda, manipod ti ka di bangka nga ayanda, nakita dati may salaan nga tao nga magmagna di rabaw ti danom. Kat manipod ti kinalawan na leta nga tao nga baybay, no kas ano ti kinalawan na leta nga baybay, imay mo tinakalaw-lawa nga panagbuteng kanakwada. Ilaw. Iti Kristiyano, kas jay, iti marikrik na nutagtuba. Ano? Nataman na iti kubidan. Tamuyo, iti may isa nga mangpakapoy iti biyang, iti may isa nga tao panagbuteng mo naman takabay mo. Ya? Mabuteng ang mapukaw ka, nung kasi ka, natatakot akong mawala ka sa aking buhay. Diba? Kaya nga kasi sa nagduma. Iso nga, nung nagduma, ti panagbuteng, may isa nga magpakapoy ti biyag ti may isang tao ang unaan na katatayo nga Kristiyano. Kahit ang muna ti may isang makita tayo di gaya nga panahon, di panahon ni Jesus Christ. Uso mo tal alya iday na nakakalagat yung panahon at dapat tal alya iday. Agasan tayo pag-anal alya. Sabi mo minsan, akala alya ita. Makita tayo di jay, gapo, iti kinalawa, why? Kung ano di jay, makita tayo mas ano, mas imken, iti buteng, kanakwada. May kadwa, ya? May kadwa is the word water. Water, kung naman takabay mo. Okay, water. Dahil tanong, nga di jay, iti nga nakita na imbaga ni Apo Jesus, imbaga ni Apo Jesus, nga saan kayo magbutang shop ni Jesus? Madi kayo ang tanag, kunana. Nupudpud no kasi ka ni Jesus, kunana ni Pedro. Panugdusan lang bang garot kumay, di taayan mo. Diba? Pagkarupuin nyo ka di, ayayatan na kakabsat, nga luhaan mo mga kadwa ni Apo Jesus in that time, kahit aramitan na di kasi naramid na. Nagbatay ka di tanong, bumaba ka di jay bangka. Anya tispitara mo kasama kinya magsa. At tapaw pa ka de. Lumned ka apay. At sipod ka ron tanaturan dirik nana, idin na nakita na ni Apo Jesus ka at din nana. Nga itiday ka nga kanito ay ayatan nga kakabsa na alamat na gidalo nga detoy nga iso ti may sanga pakakitaan no kas ano nga ti panagbuteng iti may sanga tao ulay pa iti Kristiyano no hantay mo kadwa ni Apo Jesus ket aramitan ti kas kinaramid na pagarupag iti dahil nga kanito, lumnod iti tunggal may isang tayo. Hello? Nung nagduma, iti panagbiyan tayo mga Kristiyano, adudan. Lumnod tayo, kadagiti, anyamang paitita, nabanbanag, ang sipod garod na saan tayo ngayon kita, nagiti magmata tayo, kaday din mabalin nga, magpatapaw kada tayo, mabalin nga mangisalakan kada tayo, awan sa bali mo saan nga ni Apo tayo na Hesus Kristo lahat. Amen po ba? At ati palakpak na dahil ang maksa. At dati may isang istorya. Muyo, at dati may isang istorya muna na ano. At dati tinatay ka po itinervyos. Ya? High blood. Kamo na nanaggan sa nagituloy, nagitidatuman. Natay ka no dahil ito'y gabuti high blood. Taluda ka no dahil nagtakdir na karon di sanguhanan niya Apo Jesus dagito ing talungan na tayo. Kuna na kano anya ti impatay mo kuna na kano ni Apo Jesus kada di muna damdamo. Kuna na natayak Apo gapu iti high blood ko kuna na kano dadi nga tao. Binagkat ko diya parador impurwak ko diya tawa. Gapu iti high blood ko impurwak ko dita ka parador ket isu dadi ti nakatayak gapu iti high blood ko. Kuna na kano dita nga tao. Kasi nga nga niya matimpatay mo kung ano ni Apo Jesus ka rin sa maruno,
Siya tapo na yung natamaan ti aparador. Hindi ba ba? Kitawa. Ngayon puruang na na ito. Kuna na ka na. Pinabasog na niya. Yung puruang ka na niya kadwala ka raw. Ay so din yung natamaan ti aparador. Kaya maudi mo na. Si Kanon nga Anyan mo ngayon tayo patay mo. Kuna na ka na katay di maudi. Siya tapo na yung abdan yung unang ti aparador. Ngayon puruang na yung tao. Ngayon so din. Nakatamaan mo dito so marunong nga sinaludsod mo. Yan, nagpwede pa nagpupuyog na nga. Amoy na yung itong nanganapsa, iti Kristiyano, no agpupuyog kinagtitimpuyog da, nagtintas kayo yung tita. Hindi mo ba? Ngamli, magpangasiya, tama di kayo mga panaglumlumlum yung nagtaparador. Sa mga itong hindi no mahiblan, natatang yung tipuruwak na, ay ka naman nagtuhog, di ba ba? Yan, yan. Nga, iti tayo yung mga nito, ay ayatan ng nakakapsa, makita tayo, nung ano nga ni Apo Jesus, inaramit na ititakkel ng mirakulo. Nalpas na inaramit ni mirakulo, kadaliti 5,000 ka tao. Kaya nga pangipakitaan ti mirakulo na, kadaliti 12 nga adalan na. Nga adda, manikon ijingunag ti bangka. Iti makita tayo, ay ayatan ng nakakapsa, dahil iti 12 nga adalan, kakuy-kuyog dan nga kankanayon ni Apo Yesu Kristo. Ngan kankanayon da nga agdudwadwa, kankanayon da nga agbutbutang, kankanayon nga awan iti panagtalad da, panagpambati da, at sipod garo takadkadwada ni Apo Yesu Kristo. Kaya nga sa uwan, basit pa yan, nagipamati nga adda, kadakwada kadagitoy, 12 nga adalan. Ngan hindi kayat ni Apo Jesus nga ipanagner kadakwada, kadagiti 12 nga adalan, no kas ano nga haanda ko mga dapat nga agbutan tayo baga ni Apo Jesus, huwag kang matakot, ako ito. Ibagang takabay mo, huwag kang matakot. Ya? No 38 tahon mo, huwag kang matakot. Ya? No single ka, huwag kang matakot. Emin po ba? Na, baro, patay. Huwag kang matakot. Ya? Huwag kang matakot. Dahil tatitakkel na minsahe ti Diyos na kayat ng eternity tunggal may sa katatayo. Kung yun, dahil balikas pa lang huwag kang matakot katakkel na minsahe ka nagtibiyag tayo, di ba nga kapsa? Padasang may pagkat, dahil fear na. At yung word na fear na. Ura sa rin nung mapasaliti balay mo, ura yung nagdi-CR. Agasan mo rin yung tagpulan ko na kapsa ko. Fear na! Kura na kayo, napaspas yung mauyos. Ya? Napaspas yung marumuang. Apay! Huwag kang matakot! Dahil natin baga ni Apo Jesu Kristo, ititunggal may sa kadatayo. Hello? Hello? Ano ba ito palakpak na nila ka sa? Amo yung ititunggal may sa kadatayo, itimbaga ni Apo Jesu Kristo na huwag kang matakot, kasama mo ako ni baga na dakkel minsahe na rin tayo yung mga kapsa, iti panagbiyak tayo, madaydayaw, itinagan, iti ako. Amen po ba? Amen po ba? Una, Ilocano, iso ti pagpaborito ni ako nita. Amen po ba? Amen. Apay nga yung pagpaborito ni ako, agasan niya ay, anya na yung nakakabili niya ay, nga po ti krus ni Apo Jesus, itinatay? Ha? Hindi. Ilocos Norte Region 1, kung nanay mo kaya ayaw ni Apo Jesus na dyan, Ilocano. Ilocano ano ni Apo Jesus Cristo. So nga, Ilocano tayo kanapsa, maday tayo tinagat ni Apo. Amen ko ba? Uray tayo naging ti Bisaya, kaya ayaw mo lang ni Apo Jesus na ita, apay. What you sow is what you reap. Kung nana kanapsa. Hindi ba dito na gets? Kung ano ang iyong itinanim, ay siya rin ating gagahasain ko na na. Right the road. Kitain mo kakabsa. Yan. Ano tinago na ito? Christmas. Ano tinago na ito? Feast. Yan. Feast. Multi Bisaya. Kaya ayaw niya ako yung sustenta. Okay. Iti may tatlo. Ay itong kakabsa. Ngawagas ti panagbutan. Iti may sangatawan. Hindi mo na natay. Why? Nya? Gaputi kinalaw ti baybay, gaputi kinalaw ti takaw. Handan nga nakita no kasano di pang nakabalin ni Apo Jesu Kristo nga mabalin nga makaramid ka nakwada iso walang putungdan. May kadwa,
water. Siyempre, aji kina, dahil ka no, mabalin na kanunod ka na ita, na unad. Oray ka sa nung kalalaingan nga lumalangoy kakabsat no talaga nga nairano ko ijay, ayang tinaunad na gano'n, ijayan kakabsat nga malmas. Iti may katlo ko na is the word wind. Angin. Amo yung in that time kakabsat, idin nga daldalyasat da manipod iti dayta nga baybay, nakanugan da iti bangka, napigsa iti angin. Hello? Kaya iti pagarupan nga iti adalan, idin nga napigsa ti angin talaga nga kaslada nga matumba. Kasla nga maitumba na iti bangka nga nagsaksakayan da. Nga mamuyo, iti problema, iti tunggal may isa kada tayo, kasla na iharig iti may isang angin. Nga nung umay, pa nagserbi tayo iti apo, nakapadudag iti angin, nga umay kada tayo, tapos iti kastakat, gungunan na tayo. Umay kada iti biyag tayo, tapos iti kastakat, kasla pagarupan iti tunggal may isa kada tayo, nga kasla tayo lalumnad. Iti dahi nga danom. Nga iti bagak, iti dahi nga kanito ay ayatan nga kakapsa, kunana ni Apo Jesucristo, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Hello? Amen. Huwag kang matakot. Ni Apo Jesus, iso tinagsao, huwag kang matakot. Nya? Awan iti nasken tinrumbang nga kabutan tayo, agsibur gamin, ta ni Apo Jesus, iso tinagsao, huwag tayo matakot. Nya? Huwag tayo matakot. Ibagang takabay mo, huwag kang matakot. Nya? Dapat ni may isang istorya, ano ti istorya kakamsa? Tingnan kayo. At dapat ni may isang amungo nga magbisbisida. Napagano mga ni di restauran, may tangang amungo, kunana ka na, waiter, kunana ka na, waiter, kunana, minok please, kunana ka na, minok, adi pagkitaan nga di, ajay orderan, minok please, kunana ka na, dinitod na ka na, ano ni order ko niya, kunana ka na, kaya waiter, ay umungo ba, kata waiter, naku, pares na umungo, nandiyan sa kayo na ako, masama tayo hubungan. Hindi mo masilig ka na kunana, amay lang na una, kunana ka na di customer. Ayaw ma'am ni manager. Ayaw ma'am ni manager mo, kunana ka na. Ayaw ma'am ni manager mo, kunana ka na. Napagkano mo di manager. Ano ni profile manager, kunana ka na. Umungo ba eh, kata manager. Ha? Umungo. Ay ka, aga-apadan. Nalimutan ng umungo, aga-apadan. Ay ka, mag-inagtitim na rusan. Aga-apadan garutan. Nya. Hindi ka no, kababaan na istorya, hindi aga-apat na dati pulis ka no. May ka nung itang pulis. At anayo! Pagkakita ka nung yung pulis. Pati pulis mungo. May kapatay, may mungo na itang pulis. Ay ka, buting nung taldan. Matiman manawa di pulis. At anayo mo na. Kunana, inuksok na ka na di palpog na. Meow! Kunana, patok na ano. Pati pangtubin mo. Kawanan. Narigan ka kamsa, iti tunggal ba isa ka tayo agbalad tayo ng hungo. Iti amuyo, di pa nagbiyag tayo mga Kristiyano. Haan nga dakas nga naragsak tayo. Amen? Katipudpud no nga pakasalakan tayo tiragsak ka kamsa, katigisidong ti Apo. Amen po ba? Amen po ba? Ay kada palakpak na din naragsak. Ya? No kaya mo tinaragsa, ang nga mapanidjay, mapanmakichismis itarwar, umay ka di unag ti kapilya, ti Apo, balay ti Apo, taditoy, marignang ti presensya ti Apo, maparagsak kapay. Amen po ba? Amen po ba? Amen. Pinaliday kayo lang tama. Hindi pinalagtang. Naragsak kayo kumami, ang sipag karoon, na marigrig na tayo, iti pan nakabalin, iti Apo, madaydayaw, iti nagal, iti Diyos. Amen po ba? Isang ka muna, umay, iti angin, iti biyag, iti tao, nga pagarupan tayo kat may isang problema nga mangidurot ka na tayo, o mangilisi ka na tayo, iti panagserbi tayo iti Apo, laglagi po nyo ay ayatan nga kapsa. Di ko na iti Diyos, huwag kang matakot.
Matthew 1:4-7, dahil natin minsan na itibiyag tayo, huwag kang matakot. Sabihin mo sa katabi mo, sabihin mo sa sarili mo, huwag kang matakot. Anya din minsan ito tayo ay bigat nga isa walang nagmono kung nadang makanya. Matthew 1:4-7, huwag kang matakot. O, di ba naglaka kayo memorize? Nya? Naglaka kayo memorize, di magkakabsa. Matthew 1:4-7, huwag kang matakot. Ya? Una, nga isod ka po na nga uray sa dinmo ti papanan tayo, no ammo tayo nga ni Apo Diyos, iti kadwa tayo, huwag kang matakot. Pakanto mo no, rumor ka manamdama jay, iti kapilyan ka, sabat-sabatan to na kita tricycle, kung na ni Pastor, huwag akong matakot. Huwag kang matakot! Matakot ko na ti jay. Nya, makita nga tapos na po yung susunod nga nagkakatida ito nga ganito, huwag kang matakot, kasama mo ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Ito application nga kadagdag sa'yo, ito nung umay, dagiti problema, nung umay, dagiti pagsubok iti biyag, ibagam ti sariling, huwag dapat akong matakot. Yeah? Huwag akong matakot dahil alam kong kasama ko ang Diyos. Ngam no sinabat mo rin ta Jay, unubas, huwag akong matakot, sabi ni Pastor, makakapiling ko ng Diyos. Walang tao. Yeah? Dahil, ngamaan nga na Jay, iti application na ay ayatan nga kakapsa. Amoy di Isaiah chapter 43, verse 17 yata yun, natin kita kay kapsa. Nauray pa yun Jay, litang, at the wilderness, kabaulan ni Apo Jesus nga aramidon nga dalan. Okay, kitaan tayo ma'am. Okay, Isaiah 43 verse 19. Una na dito, behold, I will do a new thing, now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness, in rivers in the desert. Padaan na ti karayan, uray pa'y jahilin ang. Padaan na ti danong, uray pa'y iti disyerto. Aramidin na nagalan, uray pa'y titing ti bantay. Iti mirakulo iti Diyos, ti panakabaling iti Apo, kasjay, iti mabalin na nga aramidin, iti biyag, iti tunggal maysa, kada tayo, madaydayaw iti Apo. Isuawan na pulos, iti dapat tayo mapagbutngan, agsipod garod, taam mo tayo, nga ni Apo Diyos, ni Apo Jesus imbaga na huwag dapat tayong matakot dahil kasama natin ang ating Panginoong Hesus-Kristo. Uray na kadwang ni Mayor ay ating mga kapsa. Han nga iso ti dapat nga pangi sa Adam iti talag mo, iti tanggad mo, nung kadwang ni Apo Jesus, uri sa nindot ti papanan, itid na ti panakaisalakan, iti tunggal, may isa ka na tayo, madaydayaw, iti nanan iti Apo. Iti mamudi ay ito nga kapsa. Kung na matatagin mo na, why? Water, wind, and then lastly, kung na may kapat is the word wave. Waves, kung na. Hanga Dwayne Wave, waves, kung na. Ajay alone. Pagkakaman yung ajay ito nga kapsat nga itipasit nga bangka, kahit saan nga darupan ititakil mo alone. Iti dahil panawan na ating nakakapsat, iti panawan na ni Apo Jesus, yung palupos na nagitiatanan na, saan na nga iti tapig sa angin, iti may katakwada, no dikit di pati pa'y dadya alone, at itakil na waves. Nya? Iti panagbiag tayo, imbagam tita sarilin, mandyag kapakulanan. Iso nga nagiti tagduma pa'y nga, makikita tayo, tagduma pa'y nga mabasbasa tayo iti Facebook na gano'n naging nagpapakamatay at sipunta, madidan nga kabaulanan. Madidan nga kaya nga napaglasatan iti problema iti biyag. Ngam iti tunggal maysa kada tayo kas maysa nga Kristiyano. Ura kas anong kapigsa, kanato na ita nga along. Iti dayto nga biyag, ibagak iti dayto nga ganito, kunanan ni Apo Jesu-Kristo, huwag kang matakot. Dagdag iti Diyos, nga iso mapagsirsiryan tayo, madaydayaw, iti nanan. Muna dati may isang bulag nga ni Helen Kevlar. Mamuya di kakapsa. Amen mo na yung tatang mo nabibiin. Yeah? Amen.
Ayaw, ang amuyo lang talaga yan. May isang babae na ito yung bulag. Talaga na nag-struggle na tibiyak dito. Naging bento ti may isang banag dito kakapsat nga mabalin nga legacy ka nagiti pada nga bulag. Tapos ti kastak nga masusurod nga agbasa. So nagiti letra nga adati naginalagi kami na. Nalipatak na nanan. Nga dagiti naramid na. Takas ko na di sarili na dagiti may isang aramida. Uray mang painuhaan danto nga maamuti nagang ko. Ngam ti ibatik nga legacy. Tapno ti kastak iti panagpanaw ko iti dahil nga lubong. Ibatik da ito yung napakalaglag ipanda. Tapno ti kastak uray pa'y nagiti bulag ko na ma-encourage da nga dapat sa andang agutang iti dahil tinabiyag at da iti namnamada iti dahil tinabiyag. Iti tunggal may saka na tayo ay ayatan nga nakapsat. Makakita tayo ng aking bubulag tayo. Hello? Nudagduma, makakita tayo, amo tayo nga kinapudno, ng nudagduma, aking bubulag, dagiti matmata tayo. Ngam pagarampot nga awan dito yung Christian Church of Sinilian na yan. At dapat kaya tayo. Ngam ibagat, iti dahil nga kanito, iti dakkel nga banag, kuma, ayayatan nga kakapsat nga iso nga aramidan tayo. Intulong umay, dagiti ngay pagsubok, waves, iti dahil nga biyag, ibagam, iti sariling, huwag kang matakot, kasama ko ang Diyos. Amen po ba? Amen po ba? So nga iti dahil nga kanito ay ayatan nga kakapsat, iti kadakkelan, masapong aramidan tayo, awan, dahil kadakkelan, saan nga di panagtalit tayo, kini Apo Diyos lang, magaydayaw, itinagan, iti Apo. Idyo muna ako na wide, water, wind, and then the waves. Nung umay na iti nga paspasamak, iti panagbiag tayo, mapagarapon tayo, nga saan tayo nga kabailan, nga paglasatan, dahil iti nga pagsubok iti biyag, hang tayo nga papaglasatan, iti problema iti biyag, laglagipon nyo, nga dakdakkel, dahil Diyos, nga mabalin, nga tumulong, iti tunggal may isa ka na tayo. Isa't unana nga, huwag kang matakot. Ako ito, si Jesus. Han ka ngagdana. Han ka ngagdana. Di ba kang kasariling saan ka ngagdana? Iti Matthew 1:4-7, unana, huwag kang matakot, kasama mo ako. Dayta, iti kari ni Apo tayo ng Hesus Kristo. So, maunay nung mabaakan kanilang, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Kasama natin ang ating Diyos na buhay. Dahil kakabsat iti sa iti Diyos, iti dahil nga kanito, ni Apo, iti mga bindisyon, iti tunggal, may sakatakan. Palakpakan niya Apo kasal. Amen? Yaman tayo dito yung namaknang sa uti Apo. Dadi ka, devotion me di bakit pa ni Christy ni King nga kuna na kanta nga how big is our God, how great is His name. He's the only one and He's never the same. He rolled back the water of the mighty sea and He said that I will lead thee if you trust in Him. Amen? Dakdakkel na di Diyos nga pinali tayo ngam dagiti danluyon tibiyag. Palakpakan po natin ang Lord. Dakdakkel ti Diyos ngan kadagiti problema nga umay kada tayo. Dakdakkel ti Diyos nga isud sa magbaybaya kada tayo. Amen. Tinadaw kung daway mapantayo ti Holy Communion as we sing that song above all, self-service kakabsat. Praise the name of Jesus.
cross. Kas lakamon tanitoy, kas panglaglagip. Idi aday suna di cross. Kat kunana pa yung balikas na, Father, forgive them, for they know what they do. Intun lakamon tanitoy nga tinapay kakapsat makaitad, iti panakaagas physically and spiritually. Lakamon tanitoy nga tinapay, ipagpakita bagi ni Kristo, babaon tinagat ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ti karagay ti kupay, pakpakita na itidalan ni Apa Jesus na nagdagdag. Idi sinapsaklit da, sinasugsugat ti pagbagina, magipakita nga daytoy iso tidalan ni Apa Jesus, nga iso tinangugas kadi basbasol tayo. Oray no kasano kaado, kadagsen nga nga basol, inton nga masidagteken ko na, ti Apo ugasan na, nagiti basbasol tayo. Dati karagay ti kupa, lakamon tayo, babaon tinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Praise God. He is faithful and just. Kunanad the goodness of God. Praise the Lord. All my life has been faithful. And all I will have is
nagbutin. Alam mo na ako, si Katibay Dalo, Timay Tanok, tinawag niya Jesus na ito'y aming panapakan ko namin ang Lord. Today is first Sunday of September. May call all the pastors. Praise God. Do you love your pastor?
Sa alis din program dito. Okay, so naging project tayo kakabsat at na arami doon. Kas makita yun datan, nakatuon din ay mapasitasan at tapay arami ganda. Managalaw iti Apo bendisyonan na tayo, manang nangkod. Ni Apo iti mangbinda doon, mangisumplita doon bendisyon kan parabol. Kaya tumaktan tayo, say hello to your neighbor. Managalaw iti Apo, Miss. Finish naman ako.